Ay, hijo de la chingada. Mira nomás ya la hora que es y yo apenas saliendo de trabajar. Ya casi se hace de noche y yo apenas saliendo del jale. No, y deja tú del horario. Traigo una pinche tos de perro que, no hombre, siento que me ando muriendo. Pero yo soy como los gallos de Palenque. Me voy a morir luchando. Hace rato cuando estaba el calorón y yo con esta tos, neta que sí sentía que me moría. Oh, pero pues, lo bueno que ya salí. Más que la neta que ahora sí siento que me anda llevando San Bergoño, hijo de la chingada.